anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp jing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi pơhing. Yua dah ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi truh, rĭm čar kơ tơlơi phara phara. Yua anŭn tơlơi truh ƀơi ră anai ta ƀuh hiư̆m pă. Ƀing kơpul lŏn čar soh sat ñu huĭ yơh kơ tơlơi tơpă hiam đah ƀơi ră. Pơ ƀing mơnuih tơpă hiam hiư̆m pă, ñu hơ̆k mơak kơ tơlơi mă bruă tơpă laih dơ̆ng hăng tơlơi hmâo phung jum mơnuih riêng gah tŭ ơm bit amăng tơlơi phiăn. Anŭn ră anai hiư̆m pă ta ƀuh, tui ră anai lĕ, Quốc hội Mỹ, laih dơ̆ng Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ, hăng anai lĕ arăng čăm ƀuah ƀing kơnuk kơna Yuan ñu thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền. Ƀu hmâo tơlơi jing ôh mă mơ̆ng thŭn 2016 truh anai. Anŭn mă mơ̆ng thŭn 2016 dih lĕ, ta ƀuh hiư̆m pă, 16 dih, truh ră anai 2024 laih. Hơget ñu tŭ yua, laih mơ̆ng ană ƀôn sang ñu hmâo tơlơi đăp năng mơ̆n. Anŭn đối với đảng Dân Chủ lĕ, abih bang bruă lĕ, ñu ƀu hmâo, ñu tŭ nao tơlơi đàm phán, tơlơi ră ruai anai rai đôč. Kiăng ngă bit laih thực thi kơ bộ luật hăng tơlơi pơdah brơi kơ ană ƀôn sang lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo ôh. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơ mơi yet lĕ anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ră anai pơdah đĭ. Mơ̆ng anai pơ anăp lu ană tring, laih mơnuih tơpul mơkăn tơña kơ mơi wơ̆t pơ Mi ti Canada mơsĕ mơ̆n. Tơña kơ bruă lĕ, hiư̆m pă lĕ kơ lŏn čar Đêga ta, Yuan hiư̆m ƀơi ñu jing. Anŭn tơlơi jing anai hmâo tơlơi mơak mơ̆n, ƀôdah hmâo tơlơi djim mơnuih. Anŭn kâo ta kơ mơi ƀuh hăng tơlơi yet lĕ met wa. Hơdră hăng tơlơi kơ găl Việt Nam ƀu năng arăng tuh pơphao tơ ñu ôh. Yua kơ kơ mơi kiăng ră ruai anŭn, ră anai ta ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng tŭm ñu soh amăng tơlơi phiăn. Ñu iâu amăng SK, laih dơ̆ng amăng luật nhân quyền amăng tơlơi danh sách đen CPC. Anŭn CPC lĕ ñu tơdu biă, laih ñu nao amăng luật amăng SK anai pă ñu nao kơ tơlơi cấm vận. Mơ̆ arăng pơčeh tơlơi cấm vận ñu hơpŭ čar Trung Quốc ñu lĕ tơki mơ̆n, Trung Quốc kơ ñu lĕ hăng kẻ thù mơ̆n. Laih dơ̆ng Campuchia hăng ñu kẻ thù mơ̆n, kơnơ̆ng Lào đôč, Lào hlâo dêh ƀu čang jum lu mơ̆n, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua hơget arăng ƀu tŭ jum kơ ñu. Ih ƀuh laih, kơ hơdră tơ ñu. Nhân quyền Việt Nam, nhân quyền nước phương Tây khác nhau ñu lĕ. Ih ƀuh. Anŭn anai ñu hiư̆m plư kơ ană ƀôn sang ta lĕ lăm blan 10 tơdih. Ñu lĕ tơdah ƀing ih ƀuh arăng trŭn mŭt tơma tơña amăng anih plơi ƀôn sang. Ƀing ih lŏn ih lĕ anai, lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo nhân quyền ôh, hmâo tự do đôč. Anŭn ñu lĕ. Anŭn ta pơmĭn lăng sa čô hơđeh kơ thâo mơ̆n met wa. Mơnuih lĕ ƀu hmâo nhân quyền kơ kăn djơ̆ mơnuih anŭn tơpŏng kăn djơ̆ tơpŏng lĕ. Anŭn yơh. Mơnuih lĕ khŏm hmâo nhân quyền ñu. Nhân quyền gơ̆t, quyền lĕ quyền ih kiăng ƀơ̆ng huă anai, anŭn yơh. Quyền ih kiăng thâo hiăp anai. Quyền ih kiăng thâo đuaĭ hyu anai. Lu tơlơi quyền ih kiăng. Samơ̆ ñu lĕ ih lĕ ƀu mơnuih ƀu hmâo quyền, ƀu kiăng ƀu hmâo nhân quyền ôh ñu lĕ. Pơ gơ̆t ih kiăng, ih ƀu hmâo nhân quyền gơ̆t ih jing. Rơmô ƀu kiăng rơmô, rơmô kiăng rơmô anai yơh. Rơdêh kơ hmâo sŏ kơ mơ̆n. Mơnuih kơ lĕ kơ hmâo anăn. Anŭn ta ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai tlô ñu brŭ laih met wa. Anŭn ñu pơtô ană ƀôn sang ta hŏk tăm yơh, lĕ Cộng sản lĕ ăt klă. Tơm ƀing mă bruă kơnŏ ñu arăng brơi mă prăk 1 triệu, ƀôdah 500, ƀôdah hơget ih rơpai, hơsĕn ñăm, ñu hŏk yơh. Ñu lĕ mơak mơai tăm yơh, Đảng Cộng sản tŭ ñu. Ñu thâo ƀuh ôh ană biă ñu. Ñu thâo ƀuh ôh ƀing amĭ ama ơi yă ñu djai laih, arăng djai. Anŭn čang čê arăng djai amĭ ama ñu mơ̆ng anai pơ anăp arăng djai tơ ñu dơ̆ng met wa. Anŭn hơnai rơkơt mơi dŏ pơ Thái anŭn lĕ cung cấp thông tin kơ mơi mơdah đĭ lĕ hiư̆m pă ñu mă đăng đĭ. Laih dơ̆ng ñu mă bình luận ñik ñak mưč mač kơ mơi tăm yơh. Pơ-ư lĕ pơ đao ñu đĭ anai, pơ-ư lĕ cà phê ñu đĭ, đĭ biă mdrŏng yơh lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn ñu ƀuh đôč met wa, ñu thâo ƀuh mơ̆ lăng lĕ ôh tian ñu dih, hlung ñu dih. Brŭ brek laih. Met wa. Yua anŭn mơi ƀuh mơi mơtam mơtam, ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi ta pơngă dăng ta pô ƀu tŭ yua ôh. Anŭn anai lĕ Yuan ñu ngă ta năng yơh, yua ta ngă Yuan lĕ rŏh met wa. Rŏh ta čô Yuan, djơ̆ rŏh ta đe Jrai ôh. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi mơi thâo, tơm mơi pơhiăp. Lu mơnuih mưč hil kơ mơi, samơ̆ mơi mơ̆ hil ñu ôh. Tơlơi mơi pơhiăp lĕ kiăng pơrơnôm, tơlơi mơi pơhiăp lĕ kiăng đĭ piar, tơlơi mơi pơhiăp lĕ kiăng pơdah brơi ană ƀôn sang thâo khăp kơ tơdruă. Tơdah rơngai, lŏn rơngai tơlơi mơak dih, ƀu djơ̆ mơi ôh djă khua mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Djơ̆ ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih, ƀu djơ̆ ôh. Ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi, đa 70 thŭn, đa 60 thŭn, ñu hmâo đa djă khua mơ̆ hă. Hăm kơ jăm gi, tơ kơ mơi anai. Kâo ră anai kơ biă truh 50 thŭn laih, ih ƀuh yơh. Dah kâo hơdip hmâo mă 100 thŭn dơ̆ng. Tơ hơdip tơ 50 thŭn dơ̆ng tơ anŭn ñu ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anai ñu ngă khua thâo tơ mơ̆, tlô ñu ƀu nao dơ̆ng tah. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơi ngă lĕ ngă ană biă tơ ih. Ră anai ih ngă kơna kơtang ayŏng adơi plơi pla đuaĭ krŭ lŏn čar. Ih ñik, ih mưč. Samơ̆ tơlơi rơngai kơ ană biă ih djă bruă ƀôn sang lah. Ană biă ih ngă khua, ngă pơtao. Mơi hmâo ngă khua, mơi kơnơ̆ng hiăp mĕt wa. Mơi kơnơ̆ng pơdah đuč. Yua anŭn mơi mơak abih bang bruă kơ mơi dơ̆ng ngă. Samơ̆ mơi hmâo hil tơ ih ôh, rĭm mông, rĭm mơnit mơi hiăp, mơi pơdah đĭ. Kiăng tơ ih thâo ƀuh tơ kơ Yuan ngă tơ ih. Kiăng ih thâo mưn, ană biă ană čô ih ră anai ngă hlŭn dơ̆ng laih. Đa sĭ pơ Ả Rập Xê Út anai, đa sĭ pơ Campuchia anai, đa sĭ Bình Dương, Đồng Nai anai, ung lĕ mô̆, mô̆ lĕ ung yơh, tŏng tơ yơh anai. Đa ană biă lăk trah lĕ ană ơi yă yơh čem, čô čĕ ƀu yơh. Ñu lĕ hiư̆m đa dŏ kơ Yuan kĕ kơ Yuan. Pơ đah kơi lĕ lĕ kơ bơnai plư. Đa nao pơdih nao pơ anai yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta thâo ƀuh ôh tơlơi anŭn. Tơdah ta lĕ lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ lĕ ƀing gơ̆ hưp ham kơ prăk anŭn kiăng tơ. Ƀu djơ̆ hưp ham ôh. Ƀôn sang Đêga mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ƀu hưp ham dram gơnam ră ôh mĕt wa. Ta mơnuih tơpă. Mơnơ̆ng huă sai huă ƀu abih. Hlô mơnơ̆ng ƀu djel ôh, lŏn ala ta pô. Ta ƀu thâo tơlơi dŏp ôh. Rơmô kơbao đưm đă ră hlâo prưh. Ta ƀu djơ̆ kiăng ôh anai ôh. Kăn krư̆ mơ̆ng trông lĕ. Ră anai hiư̆m pă. Ih kă ƀơi war, ñu ƀal ƀơi war mơ̆ yơh. Anai sĭ tă mơ̆ ƀơi war mơtam yơh. Ih biă pơtlê ñu sĭ tă pơtlê mơ̆ tơlơi dŏp mơ̆. Rơnŭk anai ñu hĭ tơlơi dŏp mơ̆ rơmô kơbao ta anai lĕ ñu hmâo tui tơlơi đưm anŭn tah. Rơnŭk 2023, 2024 anai ñu nao ƀal mơ̆ đuč ƀal pha gơ̆. Ƀal mơ̆ tơkai kŏ tơkai tlôn gơ̆ ñu biă sĭ. Hơ, ƀing klang kơ lui kơ lĕ ƀơi anŭn, ih ƀuh Yuan ngă anŭn. Rơnŭk anai ñu ngă gơ̆m hloh dơ̆ng tơlơi dŏp. Ih samơ̆ ñu ƀu thâo, ih ƀuh ñu kơ ih mă. Ƀơi ih kă kơbao, ih kă rơmô ƀơi phŭn kơbao, ƀôdah ƀơi kiăng rŏk anai yơh. Ñu tui mơ̆ ñu klŏ anai, prưh anai jrao, kơ pĕt anai, kơ ƀal mơ̆ yơh. Anŭn kâo anai mĕt wa. Tơlơi hơdip Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu, tŭ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ană ƀôn sang Đêga anai ñu tlĕ ƀing thơ̆n tơ ih dơ̆ng. Tơdah ƀing ih ƀu thâo răng. Ană dăm ană dra ih. Bruă tơm dih ih kâo pơdah mơ̆ video gah Dak Lak ih ƀuh. Gơ̆ tơ wê čô gơ̆ng sang. Thâo sang anŭn hmâo kơphê, dram gơnam hơi hmâo prăk mah pruih jrao pĕt. Gai dŭk mê. Hiư̆m pă anŭn ruh tŏng tơl pô kơ pĕt djai, djai anăm arăng rơyuh kăn thâo, anŭn kăn thâo. Yua anŭn ta ƀuh, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi čang tơ ih čih čang ană tring ƀôn sang brơi ih thâo pơñen klĕ tơlơi hơdip tơ ih, thâo dlăng, hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi kiăng đĭ pơyar tơlơi phiăn ta pô. Yua sui thŭn laih, ta hơdip hăng Yuan. Yuan ƀu thâo kiă kriê ôh, Yuan kơnơ̆ng ñu nao prai pơkiâo ta anai. Nao prai mah ta anai, prai lu dram mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam ta, hlô mơnơ̆ng ta. Laih ră anai ñu abih laih ñu prai ta tui yơh. Ñu prai ta anai, sĭ ƀơ̆ng ta anai, lŏm ta ñu ngă. Anŭn kâo kăp pap abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, brơi tơ ih pơñen tơ hơdip. Anăm mưč, anăm mač ayŏng adơi plơi pla ta. Hlơi kơ thâo hiăp, kơ hiăp yơh, hlơi thâo pơdah, pơdah yơh. Rŏn lŏn ala ta hơnai mơ̆ hmâo pô hlơi hmâo lŏn ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kring pơkŏn anŭn, kring gah, kơ kring thâo, tui kring kơ pô kơ tơ hơnai ƀu hmâo nua, hmâo lŏn ta. Gah Dak Lak tơ kâo ƀuh hơnai lĕ, wê anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh laih. Hơdră kơ tơpul ƀôn gŭm, arăng ngă mă bruă kơ Yuan anai hiư̆m pă ñu jing. Pơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, dŏ čar Mi laih. Brơi tơ ih thâo pơñen, abih bang bruă čang čai ta hơdip. Ta hơdip lĕ, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru kơ ta. Ră anai ta pô, ta ngă ta pô kah arăng thâo djru. Anŭn ră anai ta huĭ kơ djai, ră anai ană ƀôn sang Đêga kơnung djuai ta djai laih. Đa nao pơ Mi tơ mơ̆, dŏ Canada tơ mơ̆, dŏ huĭ, dŏ pơhiăp đĭ, huĭ arăng ƀu brơi kơ lĕ Việt Nam. Dŏ pơ Thái mơsĕ ƀu khĭn pơdah ta, huĭ arăng thâo anăn ñu ƀu nao UN ƀu bia nao čar Mi, ih ƀuh yơh. Kiăng kơ nao čar Mi jing. Anŭn kâo lĕ ruă ruê brơi ih ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm dŏ anai. Ƀing ih huĭ kơ djai ta djai hĭ ƀơi yơh. Pơ ta lĕ mpah ta lĕ đaŏ ta lĕ. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ huĭ kơ djai hă. Kơ ta huĭ mă djai ta djai soh ta huĭ. Pơ djai ta ruă ta đuaĭ čar Kur, đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Thái. Yua ta tơjuă ta khŏm pơdah yơh, khŏm ruê tơlơi phiăn anŭn. Hơnai arăng ƀu hmư̆ ôh, gih arăng hmư̆, gih arăng hmư̆, kơdih arăng hmư̆ kơ tơlơi phiăn anai. Arăng thâo anŭn kah, arăng thâo djru brơi. Ta anăm huĭ ôh. Tơdah ta huĭ kơ djai ta djai yơh. Ta huĭ kơnap ta kơnap yơh. Hơdơ̆ ta dŏ pơ Mi, hơdơ̆ ta jăm drŏng. Ta pơdrŏng, pơdrŏng brơi kơ Mi yơh ană ƀôn sang. Djru pơdrŏng ta. Hă dah ta lĕ blơi rơdêh pluh boh, dua pluh boh, sang tơ̆ng sang hlâo tŭ. Ană čô, ană biă kơnung djuai ta ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng klŭt hơpuh hlŏng ta đôč. Kiăng ta djai hă ta ană đôč mơ̆. Anŭn anai čang či ta hơdip ta ngă bĕ, mơdah bĕ, lĕ đĭ ƀôn sang. Brơi ană čang kơmar Đêga, đung đĭ, laih dơ̆ng brơi mĕt wa khŏm dŏ tăm ƀuh đĭ, laih hmâo tơlơi rơngai arăng hlâo tlah kơđi ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn tơlơi tlah kơđi anŭn kơ yua ta pô, ƀu djơ̆ yua kơ arăng ôh. Ta nao sa ră lan. Rơbat, sa glông, mthưr, ta anăm huĭ ôh. Anŭn kah thâo krao kơ bruă ta. Tơdah ta huĭ kơ djai, tơdah ta huĭ kơ kơnap, ta kơnap laih djai laih. Hlơi či djai ƀơi kơ ta. Anŭn mĕt wa. Anŭn kâo mơjưh ruă ruai tơ anŭn, bơni abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang.